Awazibona impundu uphefumulayo. Impundu. Hey uyandiqhela ne? Yinonsense entolo uyuzanayo apha. Uthini kum? Jonke Brian ngicela kuwe ne. Khona ndize kuwe apha ngisho nalenzanga umuntu ezekuwe. Kamla. Yena ngalinga uxelele umuntu bandikhona. Ngisanga to anyone apha kweBrian ndize kuwe. Awuzange American. Khona into edibazana lo. Ngalinga uxela umeli bani kwathi. Ungane edibazana loxabazana libi la mama. Mary, cela ninganganyusela amaphaphu ne. Cela uthethe into enzoyithetha. Mary, kwangi. Hey! Foki dizoxela apha baleni banuke. Hey! Ngithekwe ithi forget nabo. Dizoxela ini. Hey! Unohamba mfundisi uyaphika. Manje kuxelele ke mntasi ebezohlala lo apha etherini yakhe. Ubrothers akasifuna baphakathi. Yaphapha lo. Yintoni imithwalo mingaka naphathi imithwalo? Balula makho. Phi, uthi. Njengomuntu wenkosi. Njengomuntu othandazayo phi oanoyitweyo. Idibana etjenjana lo mfana. Likhala ezimantshiyane. Esiyafuna kala phi likhala ngaphakathi. Ligxothwe nguhlo nonyoko endlini. Ligxothiwe. Imam mfundisi. Ndim lugxothiweyo. Ligxothiwe. Ligxothiwe litshitsi. Anizotsho cama okanye mnani ninesingqala mna ndigcina ningqala. Yabona ngoku funeka ngoku mna ka idlozi livukile uzophambanela apha korhadeni uyodedisa umnyama uvele lukayo apha. Hey, Rhatebe. Kutheni le nto uli me. Iya. Ngoli yamakhulu. Akunyandifanisa nemanga lokujonga ngoku. Hayibo baby. Aningophi? Ndimo Mary ndijonge ndimo Mary wa. Hey. Mary wam. Samina mamela manbhuti ndifuna ungabi naxhala relax wena bopha ipondo kuloo ndawo kuyo uyava ngoku ndilapha kwakho ngoku uyava ndizawungena ngoku and ke ngoku ndiza kwenza ugqogqa. Ucamagushe abantu abadala. Cabagushe ububhaqa kwedini ubuxele yonke into wena. Uba wena kwedini awuloxhwele uqhatha abantu siscam kwedini. Wena kwedini yonke lento ngumgowo ngumtshana kwedini ukwenzele kanti. Indoda siyibetha ieuros istrato nefeta duster. Hamba. Xwebile kakade kule tinarha awuloxhwele kwedini. Hamba. Mela wena. Careful. Wala mnandi. Ndimehleli umcephe ucandiwe lowa. Esa stubbornness ndim lowa. Ntombam leya. Jonga kwethini. Jonga hamba. Hamba pho. Yitho ubone uthini. Sothi ka uthenge ibhiya. One Schwarzenegger yeva. Kaya ubambele ibhatyi uneLschwarzenegger ucumla siqokusela. Tag lo nto. Kwethini la chomi yakho yamosha mna. Aniphethanga nje nibalanduka manje noba yini into nibhekanyana manje. Siyabonakala basicile lifana nani manje hayi nginxile kamnandi madoda. Jonga ngithini. Sitya umngeno wakho thizi. Ngenaphi ngoku? Kaloku namhlanje siyezokuluka. Uluka. Hey, thi! Amandi, mandi. Phamisa. Yanele man, thanxolele man. Ndifuna ufika ndireste, ndisuka ngapha elwandle. Apha bekufanele ndiyafika uyandimasaja kwedini. Naziya ifish uyaqhotsa kumnandi. Kodwa jonga ububhanqile. Hayi lo uyaphambana yena uright ke. Noba lapha ndifele khona. Hamba kwedini. Ha. Right. Eke kushindo wena kutshenti yadi kumdaka endlini yonke into. Anibhatali. Ngichiya le. Bokopa. Engaliye noba ngikhothele nalo. Elona manoliya. Hamba man, hamba kwedini. Hi, man. Yeah, hi, man. Yeah, I'm a. Kati kwenzeka ntoni? Hayi mani, sisi.
Khamba ungiyithetha inyani noSimu umntanakhe. Ngephenyini uzaphinda ibulale. Hey! Uyithetha mina ngiyithethayo? Yes, sesimele. Ubani uxelela uyithethayo khathesi uyayithetha ukhamba. Yexesha sibhaya gqitha uSimu phandi. Uyithethile ukhamba. Hey! Khathesi uyithetha mina ngiyithethayo. Uthini khathesi? Nee. Bakamliyam. Angilanga Mary thethi nyani sis. Eboxesha hey! Sonifaka mali mina. Ngathi cwaga lo mlomo cwaqwa. Ayithethile ukhamba wathi umntanakhe. Mama tell me ayonyanda ndithi ukhatha. Hayi la vuka bawo. Akusabulisa ngo. Sabulisa ngo. Fanele upolisa Jay. Hayi ndabuza kusabulisa ngo. Ufuna Jay upolise na? Ntoni unayo. Ufuna umholo Jay. Jay. Nonayo ngo. Ufuna umholo Jay. Ufuna umholo police. Yembetha ngo. Molo Jay. Yembetha ngo. Molo Jay. Yembetha ngo. Molo Jay. Hallelujah. Molo Jay. Yembetha. Molo Jay. Wathi ngifuna umholo. Wathi ngifuna umholo. Into la ngiyana. Molo Jay. Sekhona bike nguwentoni man ulelele man ulelele ntoni bethu singena machankura Noni mpazamisa mphupha uMaria manaba yazulomjita yulomjila fethu kumele sifumane lempunyana yomfundisi khona manje sizoba setisi kondini intoni ngawe masabe ba freshman Exact. Nima yatokora lewe ya choose. Yatokora lewe. Lipicephe. Setazo grand lawe Kanjani Maras? yamazi lo Hayi plazama mazi mina lo. iqwalasela man Hayi plazama mazi nomazi mina lo. ikusendoni yafana nje jonge ntshetsana Hayi plaza ngakhe ningene imfanisi nabantu engabaziyo. jonga tangayi Khona akamas The person you have called is currently not available. However, he will be informed about your call attempt. Yintoni ngomntana? Ufuna ucaba lo mntana akafumaneki nangoku? Hey, yazi ke ngolento lo mntana. Kunini ngoku engafumaneki efowunini? Kunini izanywe efowunini engafumaneki uSimu? Hey, kodwa sisi, kuyo yonke lento eyenzekayo. Ndisola wena. Ndibeka wena ityala nantsika. Thina iminyaka le yonke siyazi ba uSibari umfilo wa utata kaSimu. Kanti wena ngalo lonke lo xesha uyasiqhatha. Uyayazi into yoba ngaba utata kaSimu nguhamba owa nezinye eqele nomnyamazana. Yo, asisi niyazenza izinto man. Niyazenza izinto sisi. Futhi aninanhloko. Phofu ke naloo nto thina siyazi ngoku siyiva ngorhadeni. Elancini. Kandithethe loo nto Rhadebe. Uhamba. Nankumntu. Baba bafathi ngebalapha na. Nankumntu. Andiyazi ke le into kuyo ekugqithelwe my friend. Ndazi bagxothele nto. Nankumntu. Ayo wathi akuva mani. Into yaliwena mina ndini mani ukhwazi ngathi awuphilanga mani. Hakunindi lapha kunindi me apha. Ndiyakuva ndiyaphakama mani. Yazi ndicaphukela leno ku bane business kwindawo yeni bani bamnyama. Nine enga. Ufuna ntoni? Xolo ndizothenga isonka. Andinazi isonka ngifuna uqoka. Seqala novula ishop seningenaso nesonka. Mani check mani ungenaphi londo wena? Ungenaphi apho wena? Theni wena ka uzazi ba ufuna isonka ungakhange uvuke ekseni ucovule. Uyazazi mos ba ufuna isonka? Hayi mani, hayi noske niyivalile shop yenu. Right, ngicaphukele izinto. Jonga hey, zapha. Zapha yadinga pop. Noma ndomo.
hayi suka wethu nansi neniyazi ndirayithi ngiyawuthe uxovulile anosasikho semo manganovuka ekuseni ngathi isibhanqa ngeke ndicapukela lena bantu andifuna uharaswa mina tena ngimasile boy yintoni Hey bra, ucale business. I-business le run up izawuhamba kanjani xa uvele uthethe ne-customer ehlobo uthetha ngalo naso? Liya mdala liya ne andifuni mntu joliya nawe futhi sukwela uzehlela kum khaleze ndikwe phesheni nami incinci liya mnyalo loo nto le umntu ngangakhwela ezehlela kum liya noba sirana ibhizinesi noba sirun by fox but I don't care angikhathali liya kaze ngabe sithathe izinto zifake apha izabashushu apha hayi andikhathali liya mna you liya customer all right pakwa hell nethi apha liya businessman all right apha kathathe eziboy undekele apha phansi sithathe ezichuchu sibeke ngaphezulu yibanisile indlela apho walala Timna mageng nabafethu sibele mabeza mubuzi bora sibele ayo etingi zawuma apha kakhe ilanga lingaphi okay nani Eliya yazi xa ufuna into zakho zomekho uboyibeka kwelicala lilelanga ngizawukhawuleza ya ekade Lux Lux ekade tata apha ihlo Fondi awukwazi ukwenza into nje ekade uchoma njani underwear kadebe kwindawo othengisela kuyo Lux yabona ke ndiyazile once kuthiwa silapha kule hati nguwilong like yethu uzayenza izinto caba kachitha amanzi kade mchitha amanzi xa ndiphinda ndiwakho kade msuwakho ndikhome phakathi eshop lo kanti ndikhome phandle kadebe uyayibona lento yi-underwear i-underwear ngokwesixhosa kadebe sisigcina mpundu kadebe ingathi lento ingathi nabona bomantombazana ama Lux iPhone yini man kadebe ndikunqanda nqanda ntoni lukhanya nqanda ntoni lukhanya kodwa ndikuvile nangokuba uthethe nala customer pha kakuba uthethe kadebe jonga ishop Nkosi imxelele Nkosi ishop yindawo ophathwa njengeqanda kadebe ibe clean kamxelele funeka uzithande kadebe ndimxelela loo nto lo ngamamela unowasebenza customer kanje kame Lux sahoya wona thek wena hayi man libenge ndiyaheda liyawo asingiqala manje pha phakathi uthengisela ungena apha bandithengele lengilog apha kahambe li chi hayi ndikathanda uzifaka wena ngena phakathi uthengisela abantu bafuna wena apha tshiyalithetha kuthetha ilengilog apha uthethe ne-CEO ungenaphi wena landlord chi CEO so ndiyacela mani malukuluku mani khawuyeka uthatha izinto onsenali mani yintoni wena mani ngophosi lento ndiyayazi uba ngeyam lobethwa ilanga yome ndiyifake endlini akho ningazohamba kakapa wena lukuluku ingathi nabona buplumasi nje le nto kadebe hayi mani lukuluku mani khawuyeka izinto mani hayi yonke into onalukuluku ezibandilapha kule yadi ne ndifuna uyazi ahamba kadebe yabona lo mhambo wakho kakuhle nentoni into endiyifunayo mna as landlord lukhanyo kadebe ndiyifuna irenti yam uphela kwenyanga ibe kum hayi definitely leyo into definitely ayifunisi nepolisa ke leyo yi-clean job le yam buy for sale bahamba abantu nikile ngilonga imali yayo soyika oyika Lux woyeka ngokuncibeza into zakho zamakhwele Lux kadebe yabona hayi mani khanye mani yekinjonga kadebe uphume ecaleni ke ngoku andiyithandi into zenzayo kadebe yabona mna xa umntu ethetha into ezinje mna nje ndamdilita Ehamba thena le gate iqamangelo kangaka ehamba ufane wazivalela apho kurukuru ndini phuma man phuma izapha chi ithena hayi kusahlala bantu apho sekudala bemka akusahlali bantu hayi iwashing le ixonyiweyo eyase next sekudala bathuthayo bamkayo hey hayi zange ndayiva umuntu amosha ugqibo kwakhe ashaya isithende he khona yazi uhamba
into beyikhahle ngantoni uxelela uRhadebe lento kaSim? uRhadebe. Sampulu. Mntakwethu. Ndiyavuma nqabile. Kaloku benibambile uPastor John. Yabona ke ngoku hayi ndikhona mane Modric Fondini ndilapha. Uqedile ubuye. Uyayazi into nqapelana. Yesambu. Fondini. Kutheni intangam ungakuyixolele laa ntwana iphakoweni, laa ntwana yakoweni Fondini? uRhadebe. Man. Ntoni Sampulu? Modric. Uyayichamela mos ngoku. Besingancokola kamandi apha Modric. Ungakulinge man apha. Andiyikhathalelanga le ntwana leya. Khona ihlala phi laa nto? Sambu, laa ntwana ihlala phaa kwam. Kwakho Lux. Baneshishini, business. Man, lukhanya ngoku uthatha le ntwana. Kukho namashishini kwalapha. Business, ishishini, laa ntwana. Phofu, mna ndibethelwa nangudo yilaa ntwana. Yaneshishini, yanemoto, yanantoni. Andiyikhathalelanga Lux. Ndikhuphe nakumasingcwabane uziqonda. Asoze mna ndigezelwe le ntwana. Laa ntwana ifaka umntu ebhedini yam. Rhawu man. Sambu. Man, nonsense into yalaa ntwana. Ungaphinde uthethe ngale ntwana. Fondini. Ngumntakwenu igazi lakho eliya. Nce. Okay, ndihlile ke. Khona wena ithini into yakho Lux? Ndakushiya apha emva kokuba ugqojwe ngumabhibhibhi ekumoshile ba. Ndiva kuthiwa hayi umntakwethu ngoku uligqirha yini uyavumisa. Andiboni nobugqirha ubuya kwam. Kwenzeka ntoni kanti? Ndiyabuza Fondini. Sampulu. Yinto khona Fondini. Ndiyabuza. Ndihamba. Man, lokhu uyakhalaza ngoku. Hlala apha. Ndimkile apha. Yefoni. Woyiswa kulo mbuzo ngoLux. Hamba Modric, rhatshini. Gezelwa nguwe. Washa. Tim namageng nabafethu sibele. Mabezama ukuzipora sibele. Colleague, izawuthi ndiphambanisa indaba yalo mfundisi ungafumanekiyo kanjani. Khanditholakala kanjani mara hayi sandithola colleague. Kunini sibhuqa Fondini akho cawe singayingenanga. Ngoku singasemangcwabeni akangcwabi. Hey. Molweni makotini. Ke tata, xolo man tata, xolo kancinci tata. Uxolo laa ntoni bafana ba? Sondela tata. Uyamazi lo mntu? Intoni? Jongisisa le phone man tata, uyamazi lo mntu? Hayi kaloku mfana wam uboyibeka ngapha le nto. Ucimba ndizayibona njani xa ingapha le nto? Awuboni kanti. Ubani hayi mazi tu. Hayi man time ungadlali ngathi man qwalasela. Sisondeza mfana wam, sisondeza. Ndiyamazi Nantsoke. Singamfumana phi time? Kaloku bafana khange ndithi ndiyamazi apha khoyo, ndithe ndiyamazi yena. Cingisisa man time man, cingisisa. Hayi jonga. Ningamfumana kwaMary. Yabona kwaMary, ningamfumana kwaMary. Bafana. kwaMary. Si. Amasmashe colleague. Ngalinceda madoda. Ungasinceda ngalo mntu. Hayi ngusithuthuma mani lo. Akahlala apha shem sithuthuma. Yamfihla. Nantsika akahlali apha lo mntu mani. Ndiyakuxelela nje. Ndikuze amani ngathi nguwe ntoni lo. Qha ubhityile apha laweni. Hayi mani, supambana. Akahlala apha usithuthuma, andingosithuthuma mna. Ndijonge ujonge lo mntu. Ayibona impahla le? Andingosithuthuma mna. Usithuthuma nantsika uhlala ngapha ngasemva uyaqonda. Kule ndlela kanye beniza ngayo uhamba straight uyonyuka ba. Uyandivana? Uphinde uhambe straight, uphinde futhi unyuke so. Ohlo ulapha ngemva. Pha phandle pha unomgqomo pha phandle pha uphansi. Gcwele qhu amakhoba amaqanda. Omfumana pha kusithuthuma. Indlu enhle nje wena ejonge endleleni. Nota Suthi kanti yasiqhatha nje. Basixelele lwatsha man. Suthi kanti yasixolisa. Kodini, ubetha bani kanje? Ubetha bani kanje? Ngakugaba uphambane mna ma. Singabuye lapha.
hayi andizibuyele jongo uthi uzawukhaba thina hayi nantsika nditsho usitutsu azamkhaba amkhaba phambala usitutsu imfumana kwakhe limkelele ba ndiyamfuna nam sem man man nifune nonindenza yona man kufaniwe man lele apha man take man man yes afute mbulala umuntu apha yes lele mosapha man jonga ke afuna uphambana apha jonga ke ajonga linki yes sister usismiri Morning, this is me. Yeah, the 25 rand up at any the 450 cents. Yes, this is me. Yeah, baby. Yeah, my baby, baby. Kanbona wena nibalo palo, nibalo palo, nibalo palo. Kanbona wena nibalo palo, nibalo palo, nibalo palo. Kanbona wena nibalo palo. Umuntu lwakho liyaqoshisa unjani lwakho liyaphilisa ngiyaze ngithanda umuntu kanje ngithanda umuntu kanje uthombo lwakho liyaqoshisa unjani lwakho liyaphilisa ngiyaze ngithanda umuntu kanje ngithanda umuntu kanje ngithi yangosi ngojayingwe yeah.